Jongsi nangkir chek hai pulo tangte, di, lake karchak abang dolo, nombor isi. Karchak abang komatlo pulo tangte Karbi Anglong arlo keklardak alamlo lake EM Surjya Rongphar kehailo. EM Surjya Rongphar Pankaj Jain anung karjap klok ajoine si pini laso Pankaj Jain abangke Karbi Anglong Autonomous Council asai hem ta nangkir haidetlo. Lapen Pankaj Jain abang jongsi Karbi Anglong Autonomous Council asai hem nangkir chek anta Karbi Anglong arat langphrong, nelitum anta langphrong chechak phrong pulo tangte Karbi atum ke kokthat chipi-et pen chipip chok achoklo. Me chiphlong dut achoklo, ale avelo. Athe ke ilitum alongri arlo si bang keche kebe atum lapu-an ka council anghap nangkir chek anta chechak phrong pali kopilo le dolang ke. Konatlo Karbi atum ahem arit amethang adim lo pu konatlo ilitum karjap damji adim kedolang ke. Karbi Anglong along jongsi itum la anta itum klem haihe chesong haihe pulo tangte. Lasi la Kamal Jain talo, la Pankaj Jain talo, la ko-an la, laso Jain kedo atum Karbi Anglong Autonomous Council ke akhi adat kuti 5 kuti 6 a contract ta latum si klemdetlo. Hala contract a bill along a percentage ke-en nang ta latum si klemdetlo. Lapen hithi kulat pini jo Karbi aperi kejor pu ake lake amen chotlo. Ta kejor komatlo? Pankaj Jain si itum aphan pe Karbi aperi pini nangkejor.